Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo ih zanc longc mbuo nyei hnyouv, longc mbuo nyei singx nzung ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc, weic ninh hlo haic. Ih zanc ninh dorh mbuo, goux mbuo oc, weic ninh njoux mbuo zoux mbuo nyei Ziouv. Naaiv zanc norm ziangh hoc bun mbuo yaac fih hnangv nyei bun mbuo gapv jienv hnyouv daux gaux tov Tin-Hungh dorh mbuo ih hnoi oc. Ceng yaac taaih yie mbuo nyei Ziouv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dorh ziex haic Ziouv bun yie mbuo baengh orn nyei yiem wuov norm leiz-baaix taux norm leiz-baaix ih hnoi. Jiex mingh jiex daaih mbu'ndongx yie mbuo duqv mingh ziex norm dorngx, maaih deix zoux gong, lorz nyanc lorz hopv, mingh nziaauc, mingh zoux ziex nyungc. Ziouv bun yie mbuo ih hnoi weic meih dingh gong hitv kuonx hnoi ceix fuqv nyei hnoi, bun yie mbuo nzuonx daaih yiem naaiv singx dinc, yiem naaiv norm ziangh hoc, yie mbuo ceng meih taaih meih, tov meih singx nyei singx qiex, tov meih nyei cing-nzengc nyei qaqv, meih nyei hatc maaz tengx yie mbuo ih hnoi, dongh yie mbuo baaux nyei nzung bun yie mbuo maaih njien-youh hnyouv, za'gengh baaux daaih benx ziec ndaang nyei qiex, yaac dangv muangx tengx jienv meih nyei bou, bun ninh maaih baengh orn yaac maaih qaqv maaih cong-mengh nyei, dorh meih nyei lai-hnaangx daaih yungz meih ba'gi yungz, Ziouv aah. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo fungx bun Ziouv ih hnoi, gunv haaix dauh maaih baengc nyei, Ziouv aah, maaih yiem ndie-sai biauv, maaih naaiv naaic orn caux waanc fin, deix i dauh aengx caux jienv guei kuon yaac yiem ndie-sai biauv. Tov meih cing-nzengc nyei qaqv, meih nyei hatc maaz liepc ninh mbuo jiez sin, zorc ninh mbuo longx nzengc daaih hnangv loz nor, bun ninh mbuo taux naaiv daaih juangc jienv yiem naaiv fu-sux Ziouv, ceng Ziouv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo mingh mv taux yaac mv haih, ninh mbuo tengx duqv ninh zorqv duqv ninh mbuo baengc, mv baac yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh ganh, meih nyei buoz maa jienv horpc jienv ninh mbuo, zanc mangc jienv yiem meih nyei la'kuotv dorh jienv goux longx ninh mbuo. Ziouv aac, laengz zingh Zaangc Diex oc. Ziouv yaac caux jienv goux jienv yie mbuo fin-saeng ih hnoi. Mv gunv naaiv dangv ninh mbuo wuov jiex wuic nzuonx taux jauv, tov Ziouv yietc jauv bun ninh mbuo taux biauv baengh orn. Ziouv Zaangc Diex, ih hnoi yie mbuo zoux nyungc, yie mbuo fungx bun Ziouv, tov Ziouv dorh yie mbuo daux gaux. Yiem hnaangx jiex Ziouv Yesu cing-nzengc nyei mbuox koi leiz-baaix. Aamen. Tov zuqc zueiz njiec oc. Mangc gaax mbuo maaih mienh muoz-doic daaih njaaux nyei fai oc. Maaih nor tov souv sin mbuo a'hneiv zieqv mbuo. Lauh nyei daaih mv buatc, tov sin mbuo a'hneiv zieqv fai? Goiv muoc nyei. A'hneiv oc, duqv buangh meih ndau wuov nyei, laengz zingh Tin-Hungh lauh mv buatc aqv. Tov Tin-Hungh tengx jienv daaih bun maaih qaqv nyei. Ok.